Шупашкарта транспорт иккӗмӗш эрне ҫӗнӗлле ҫӳрет пулин те пассажирсен ыйту сахалланман. Акӑлапсарта пурӑнакансем те реформа тыткӑнне лекрӗмӗр теҫҫӗ. Шупашкара каякан автобуса чылай чухне ҫуршар сехет кӗтмелле. Чӑннипе вара унӑн кашни вунӑ минутра ҫӳремелле. Лару-тӑрупа Вероника Павлова корреспондент кӑсӑкланчӗ. Кашни ир ҫынсем тӗп хулана ҫитме 46-мӗш автобус ҫине васкаҫҫӗ. Пӗрисем ӗҫе каяҫҫӗ, теприсем садике ачисене ӑсатаҫҫӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшчен кунта тепӗр маршрут та ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа кирлӗ ҫӗре ҫитме меллӗрехчӗ, теҫҫӗ ҫынсем. Анчах та ӑна пӑрахӑҫланӑ. Япӑх. Ҫынсем туп-тулли тӑраҫҫӗ кунта. Невозможно ларма. Опаздываем. Вот. А унччен вара мӗнлерех пулнӑ? Лайӑхрах пулнӑ. Автобус десятка пулнӑ, маршрутка пулнӑ, 40 лайӑх пулнӑ. Эпир до МТВ каяпӑр анчах, вара пӗр пересадка тӑватпӑр. Пире десятка лайӑхрах пулнӑ. Лиаса ларма ытларах ирпе каҫ чӑрмав. Шӑп ҫав вӑхӑтра ҫын нумай ҫӳрет. Салонра вырӑн ҫитменнипе чарӑнура тӑрса юлни те пулнӑ, теҫҫӗ лапсарсем. Ҫапах та эпир ӳкернӗ кун пачах урӑххине сӑнарӑмӑр. Ҫынсем те кӑмӑллӑ. Питӗ лайӑх халь. Вӑхӑтлӑ ҫӳреҫҫӗ. Свободно. Каҫелпех. Да. Пек марынде каҫелпе атта ҫӳреппӗрччӗ. Ни тӑрма, ни ларма тенӗ пек. Кунта халь, конечно, калама сӑмах та ҫук. Ҫапах та арҫынсен калаҫӑвне пӳлекенсем те пулчӗҫ. Автобуса пӗрре мар чылай вӑхӑт кӗтнӗ, теҫҫӗ кашни кун ӗҫе ҫӳрекенсем. Ирхине тут юго-западный тухан минут 25-30 аран-аран кӗтсе илнӗ автобус. Ҫук автобус ирхине. Лапсарпа Шупашкар хушшинче 46-мӗш автобус ҫеҫ ҫӳрет. Вӑл унччен те пулнӑ. Анчах транспорт реформи хыҫҫӑн унӑн расписанине тата ҫулне улӑштарнӑ. Халӗ пысӑк лясем Лапсартан Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районне пӗри Николаев, тепри вара Гладков урамӗсем урлӑ чупаҫҫӗ. Хӑшӗ ӑҫтан кайнине автобуссем ҫинче палӑртнӑ. Денис Баранов диспетчер транспорт мӗнле ҫӳренине кашни кун тӗпчет. Пӗр маршрут пулсан та ҫулӗсем тӗрлӗ пулнипе автобуссен вӑхӑта пӑхӑнма йывӑр, тет вӑл. Хулари пӑкӑсем те чӑрмантараҫҫӗ. Ҫапах та Лапсартан лясем кашни вунӑ минутран тапранса кайнине каларӗ диспетчер. Ҫакна пирӗн пӗчӗк эксперимент та ҫирӗплетрӗ. Мӗнле интервал ӗнтӗ? Вунӑ минут. Мӗнле интервал сирӗн автобуссем хушшинче? Ирҫинче вунӑ минут, апат вӑхӑтӗнче 13, вунвиҫӗ минут. Ярмӑркка урлӑ каякан автобус ҫынсене хӑш-пӗр чарӑнура хӑвармасть. Нумайӑшӗ ҫакӑнпа кӑмӑлсӑр. Транспорт реформиччен ярмӑркка ҫумӗнчи чарӑнура маршруткӑсем ҫынсене хӑварнӑ. Халӗ ҫӗнӗ автобуссем кунта чарӑнмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ятарлӑ паллӑсем ҫук. Йӗркепе кунта обществӑлла транспортӑн чарӑнма юрамасть. Автобус хӑҫан ҫитессине пӗлтерекен хатӗр вырнаҫтарсан аван пулӗччӗ, теҫҫӗ лапсарсем. Транспорт ҫулне Башчеп хушӑм урлӑ та йӗрлеме хӑтланнӑ. Анчах вӑл кирлӗ пек ӗҫлемен. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ специалистсем приложенири кӑлтӑксене пӗтернӗ. Транспорт ӗҫне кунта тимлесех тӑраҫҫӗ. Реформӑн малтанхи кунӗсенче сиксе тухнӑ ыйтусене канашлура сӳтсе явма шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин, Екатерина Янгалакова.